Panyasa voice box taponya kaklipi kamene kaonetsa kuti Alaiton Mangochi amene nthawi zambiri amakhala kutsutsa boma akulankhula zabwino za Dr. Lazarus Makathi Chakwera, ndipo anthu ena akuganiza kuti zimene zachitika chifukwa kuti Alaiton Mangochiwo alandira ndalama kuchokera ku boma. Ndiye pano tabweranso ndi Bambo Boni Kalindo amene akufuna kukambanso nkhani yake yomweyi kuti ngati Alaiton Mangochi alandira ndalama kuchoka ku MCP chilungamo akuchidziwa okha, koma tsopano ali ndi chintchito choti awaonetsa Malawi kuti iwowa ndithu sanalandire ndalama kuchokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Komanso Boni Kalindo modi amene akufuna kuchenjeza zipani zotsutsa kuti ntchito yofuna kubera chisankho cha 2025 ili nkati, ndipo akapanda kukhala tcheru adzaona ngati tsoka 2025 ataluza masankho chifukwa kubomako anthu sakugona tulo ali kalikiliki kupeza njira kuti zisankho zawayendere bwino. Tiyeni khali modzi kuti timve kuti Boni Kalindo akuti bwanji lero pa 26 April 2024. Ine ngati president wa anthu osauka woyamba muno Malawi ndilakwisa kwambiri ndikakhala chete osalankhulapo pa nkhani zimene zachokera ku Kalonga zokhuza Alaiton Mangochi. Nkhani zimenezi ndizokhumudwisa kwambiri ngati zili zoona, komano mwina tinene kuti chilungamo chachikulu akuchiziwa ndi aini ake amangochiwo, ndipo zili ndi amangochi kuti aonese ku mtundu wa Malawi kuti iwowo analandiradi ndalama kapena sanalandire ndalama. Chosangalatsa kwambiri ndichonena kuti Amalawi masiku ano ndi ochenjera kwambiri, amatha kuona zolankhula za munthu, zochita za munthu, zimenezi zimawapanga Amalawi kuti aziwe choonadi ngakhale kumaloko kunalibe. Choncho ine ngati president wa anthu osauka sindingakhale chete ndi kuyang'anira mchitidwe ngati umene ukupitirirabe muno Malawi, chifukwa izi ndi nsanamira za democracy zimene zingaonongeso democracy pofuna kuti chilungamo chichitike. Ndi apemphe awa amachedwa Alaiton Mangochi kuti wokha azionese ku mtundu wa Malawi kuti iwo ndi angwiro kapenayi analandiradi ndalama, ndipo ngati analandira ndalama kuli bwinonso iwo amangochiwo auze mtundu wa Malawi chilungamo. Koma ngati iwo sauza mtundu wa Malawi chilungamo, Amalawi azachiziwa okha chilungamocho malinga ndi zochita zawo kapena zolankhula zawo za Mangochi. Chifukwa activist wina aliyense muno Malawi, Amalawi amamuziwa ndi zochita zake. Chifukwa ulo kulankhula kokha kumene munthu ungalankhule, Malawi amakhonza kuchita jaji kuti icho ndichoona kapena icho sichoona. Choncho zimene amapanga Alaiton Mangochi kuunikira Amalawi nkhani zosiyana-siyana makamaka kuvunda kwa boma ili, iwo akapitiriza zimenezo ndi pamenenso Amalawi angawajaje kuti munthu imwina amalakwiridwa kapena ayi samalakwiridwa. Choncho tiyeni Amalawi timvesere kapena tiyang'ane mwachidwi zochita za Mangochi kuti iwo wodi analandira ndalama kapena sanalandire ndalama. Chifukwa tu munthu ukachimwa pamaso pa Mulungu sumabisika olo tchimo lingakwiririke motani. Zili ngati chimozimozi mzimayi amene akukana kuti alibe mimba, ngati ali ndi mimba ija imakula. Chimozimozinso Alaiton Mangochi ngati odi apanga tchimo limenelo lowagulisa Malawi polandira ndalama monga mmene anapangira ma-activist ena amene sopano ena angosanduka basi kumangoyika nyimbo ngati ma DJ chikhaliyeni chakuti iwo ndi activist. Ayi ndithu Alaiton Mangochi azaziwika, koma Alaiton Mangochi ali ndi ntchito yokuti auze Amalawi chimene iwo ali osafuna kuakakamiza ayi. Ndaonanso kuti Amalawi mmatikonda ife ma-activist anu, ndipo mmafuna adi kuti ife tizipanga zinthu za chiyero osakhala za chinyengo. Ndikupempheni ma-activist onse amene mwasalira mu field imene ikuphatikiza ine kunena kuti malo awa asakhale kapena ntchito iyi isakhale ntchito yofuna kuti tizipeza zofuna zathu, koma tiyeni tipange ntchito yowaombosa Amalawi amene ali pa ziphinjo zovuta muno Malawi.
ngati ukuona kapena ine ngati ndikuona kuti sindikwanisa, kuli bwino kusiyana ndi kumapusisa Amalawi ndikumazionesa ife pamaso pawo ngati ndife ma-activist, koma tili amphaka eni agona nkuphe ofuna kupeza ndalama zokuti tikwanirise zofuna za m'mimba mwathu osakhala za Amalawi. Choncho ngakhalenso ine ngati ndikupanga za chinyengo, Amalawi yake si awa andiziwa kuti awatu sopano asintha thabwa akupanga za chinyengo. Zulo tinatulusa nkhani ya zimene zikuchitika muno m'Malawi zokhuzana ndi matawa, kuti anthu ena a MCP pofuna kubera zisankho zikubwerazi akuyika magajeti m'matawamo ndi cholinga kuti azabere zisankho. Nkhani imeneyi Amalawi ambiri ayilandira ndi manja awiri, koma chomvesa chisoni andale ena makamaka aku opposition amene adakagonabe pakana lero akuona ngati nkhani imeneyi ndionama. Kuphatikizaso kumeki konko akumapanga ma interview omauza Amalawi kuti ziko lino silinafike poberedwa zisankho kuzera ku technology. Ili ndi boza limene mukuzinamiza nokha, chifukwa zisankho za ku Karonga zinaberedwa ndipo umboni ulipo. Ine sinimalankhula mopyatira kapena molankhula mamantha, nimangoyima pa chilungamo. Sopano eni a opposition ngati mukuzinamiza kuti timawerenga mavoti pa center, pa voting center paja timawerengapo mavoti ndipo ujeni ma monitors ose amasainira, ndipo zizovuta kuti anthu akabere zisankhozo. Mukuzinamiza nokha, mukuzinyenga nokha, ndipo muzalira kulira misonzi mfeni mamina omwe anzanu atakujudulani. Ifetu tikamakuuzani izi sikuti timafuna ndalama zanu, koma timafuna kuti tichite promote democracy. Izi tikukuuzani izi sikuti zikuchokera kwina, koma zikuchokera mu MCP momo, mwa anthu amene amakonda ziko lawo, amene sayang'ana MCP koma amayang'ana Malawi. Choncho tikamakuuzani kunena kuti anzanu akupanga mafilimu awa ena ano mukufuna muzisusa, koma ziwani kuti imafikapo nthawi imene amene amayang'anira zisankho kuderako amayimba foni kumapereka marizasi kupita ku tale center, main tale center. Nthawi imeneyi ndi pamene anthu muti muzamenyedwe Njomba, muzamenyedwe 90 minutes ati Entebbe. Iniyo mukumbukire ngozi ya Samola Machel. Samola Machel tu anamwalira kuchoka ku South Africa kupita kwawo ku Mozambique, koma anthu anakwanisa ndikuchita kapu cha network ya mundegemo ndikumuuza pilot kuti sika wafika sopano kuno ku Maputo, koma ndegeyo akuyisisa muphiri. Ndiye nanu simukukhulupirira kuti tikamakuuzani kuti anzanu ali ni maplani obera mukulesa kunena kuti iyayi sizingatheke, timapanga zamanyo ndipo timasainira, muzalira. Ziwani kunena kuti chisanzo chabwino ndi chija chachitika ku Karonga. Anthu atachita complain kunena kuti ifeyo tili ni madandaulo, zimene anapanga ameki ndi chani? Ananena kuti iwo sizikuakhuza nkhani imeneyo ndi ya polisi. Lero limenero kodi ameki ayambaliti kukana responsibility yokhuzana ndi zisankho. Sopano ngati nkhani ili ya polisi, ndi chifukwa chani kunakhazikisidwa nkhani kapena bungwe la ameki? Ifaje kanakhala kuti nkhani ndi ya polisi Rubens Banalesi akumango kupanga zofuna zake popanda bungwe limene lili. Mbuyo mosemu ameki amakhala ndi special committee imene imayang'anira za madandaulo, ndipo mmakhala akuluakulu osiyana-siyana, akadaulo osiyana-siyana mu komiti imeneyo. Koma lero akuyitenga nkhani ya madandaulo ja kuyichita pushi ku polisi. Ndiye komiti yo mukuiziwa kuti muli anthu angati? Komiti yoti yapangidwa ku area Sate, aku area Sate okoso atuuza kuti ndi komiti ya anthu 5. Wa 6 ndiye wankulu woyang'anira komiti, koma onsewo ndi achewa okhaokha. Ndipo meeting yawo amapangira ku lodge inache ku Sate 6 yuko. Imeneyo ndi komiti yokuti ing'ang'anire za zisankho. Tikamakuuza ni kunena kuti anzanu akukuta katani koma inu simukukhulupirira. Komiti imene iti zayang'anire zisankho
ndi anthu achewa okhaokha ndipo ndi anthu 6 amakumana ku loji ina kusate 6 ndipo tikunena panopa kuti mukhulupirire kuti ine ndi woopsa kwambiri. Ndifuna ndikuwuzeninso kunena kuti anzanu ayenda ulendo wautali pa nkhani imene yokuti abwererenso mboma. Akamanenatu kunena kuti wa blind akamanena kuti ndikuswa ndikumenya amakhala ataponda mwala. Anzanu otu akumanena kuti ifeyo pakana 2030 tili mboma. Mukamali yang'ana ziko limene lavundira mmene anthu akuvutikira. Alipo wina achanga nene kuti ine 2030 wa MCP kapena wa Mutonsi Alliance ndikalo wako. Nokha simungadabwe kuti chikuwalimbisa tima ndi chani. Lero liti kunena pano sugar wafika kukaronga 60,000. China chilichonse chakwera muno Malawi. Monga bene alili president yozina lache. China chilichonse chakwera. Nde wina ake azikalimba mtima pa nsonkhano mwinaso wapa maliro komanena kuti ziko linolo chakwera ndi 2030 basi. Chikumulimbisa mtima ndi chani. Anzanu ayenda ulendo wautali. Tikunena panopa kuja kumachedwa ku PTS kukupita anthu 400 amene atakachitidwe trendi ngati NIB, National Intelligence Bureau, amene azayikidwe malo onse. Inuyo kumaona ngati amenewo ndi apolisi akuteteza zachisankho koma ali anthu awo. Koma inu zonsezi tikamakuwuzani mukuona ngati Boni Kalindo kapena Amalawi First akufuna ndalama tiziyapasa. Izi tikungokuwuzani in advance kuti musazang'wemphe, musazalirire kuusi, musazatuluke mamina. Koma inu mukuona ngati zimene zizi tikungokunamizani. Kodi tikamanena kuti ziko ili yakulamulirane mamafia muone kupasi out kujako. Sana nena konkuja kunena kuti apolisi onse amene akuyenera kupasidwa promotion apasidwe promotion. Promotion iliko. Tikunena pano ngakhale ku polisi konko funding ikuta 6 months. Ma department onse aboma palibe amene akulandira funding. Kusukulu masukulu onse palibe amene akulandira funding. Ndalama akungozija, ndalama akungogawana. Zina ndizija apolisi akulu amagawana zijazo. Kodi ifetu sikuti tikamanena izi kumakhala kuti tikufuna china chache kwa inu. Timangofuna kuteteza ziko. Muziwe zimene zikuti 400 akupita kukaphunzira sopano kukonzekera mmene akukonzekeraso mmatawamo. Akufuna apangiretu chaka chino kuti chaka chamawa anthu musazadabwe. Ndipo peza andale ndinu amozi mmakumana pansi ndinu mizi yakachere mmene anaimbira Lucius Banda. Muzaziona mwina mukuziwana kuti inu mukapanga ichi nanunso muzapanga ichi. Awo akapanga izo nawonso azapanga izo. Ndi ziko lomvesa chisoni linolo ziko la Malawi. Ku Malawi ndikokoma kumene milandu yakatangale imakhala ya anthu amene alibe mayina. Koma andalewo milandu iyo simagwira amangouza nazochita. Lero tikunena pano wina ali pa Tanzania. Ku Malawi ndikokoma. Ndikiranine ndimangidwe kaye ndi pamene muti muzandikumbukire. Ndipo kumangidwa kwanga ndikukumbuseni. Ndikumangidwa sine ine ndikangokhala kundendeko koma mukumangidwa ndinu. Boni Kalindo, the DC.